Usar suavizante en la lavadora es mal para la salud, además de tirar con el dinero. Te lo explico. Por un lado están compuestos por aceite de palma y productos derivados del petróleo. ¿Y en qué te puede afectar? Contienen quats, que son sustancias químicas que pueden provocar problemas respiratorios como el asma. También hay estudios que vinculan a este químico con problemas en el sistema reproductivo, así que evita que tengas estos productos. ¿Y con qué los sustituimos? Con el detergente añade bicarbonato de sodio y en vez de suavizante utiliza vinagre con aceites esenciales.